Lho, lambâ'-lambâ' rèng binè' sè mènnem sè molaè lambâ' sè nolak, ro. Dhi'-bâdhi'eng wah ka compo'. Mara kèdingngaghi ghâllu ghi' èterrossaghi, na'. Pas bâdâ sè nelpon para rabu sala sèttongnga dhi sè mènnem, lambâ' sè lo' endâ' ka dân ghulâ kasala. Pan mangkèn pas siap dhâddhi merduwâ'? Bânnè ta' terro abinè polè, jhâ' èbher bârâs ghulâ. Kèng dân ghulâ sè abinèya polè, enga' kalambâ' ketika dân ghulâ mènta rèng binè' adâ'-endâ', enga' ketika dân ghulâ lambâ' bi' orèng binè' nèka èpaburung ketika abhâkalan pas sèttong rèng binè' narèma ghulâ, dâlem kabâdâ'ân ghulâ tadâ' andi' ponapa. Tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, yè. Kapan mangkèn sè lo' endâ' lambâ' mangkèn, pas ngoca', "Pas makè merduwâ'eng, pas ghellem." Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Ho, colo' pelka'. Mangkana, jâgâ atè. Apa-napa sabâb? Takdir Allah pastè lebbi saè. Dan ghulâ ternyata mangkèn nèka asokkor luar biasa ghulâ sennengnga mangkèn nèka para rabu. Ongghuwân nèka la apolong bân rèng binè' sè dhâddhi mangkèn nèka. Èngghi sampèyan tèngghu TikTok, pon. Dhâddhi bi' Allah dân ghulâ èpaburung dhâri sè èkaterrowè dân ghulâ sè ca'na dân ghulâ bhâghus, bi' Allah èghântè'èn kalabân rèng binè' sè bhâghus mongghu Allah. Sè mangkèn bi' dân ghulâ èghâressa. Jhâ' sè kènga dhâddhi bân sè mènnem dân ghulâ para rabu. Kasta mangkèn, jhâ' sè kèng dhâddhi bân sala sèttong sè mènnem. Sè nèka jhughân jhâ' sè kèng dhâddhi bân sè abhâkalan dân ghulâ mangkèn ta' bisa arabât rèng towa, ta' bisa majâgâ pondhuk è compo' karna ghulâ bâdâ è compo'na orèng. Ternyata kasokanna Allah nèka meskipun dâ'-adâ'eng nèka sakè' para rabu, tapi Allah punya rencana yang terbaik untukmu. Maka ketika kita kecewa, sadarilah bahwa kekecewaan itu adalah bahasa lain dari Allah, "Aku punya yang lebih baik untukmu." Wah, ghellâ' enga' sè ngartè ro kakè. Hahu, hahu. Donat èpakarè duwâ' di la-la ongghu. Pon. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Paham, paham, ghi? Artèna dâ' roma. Sadhâjâ sè ètakdir bi' Allah nèka pastè lebbi saè para rabu. Pastè lebbi bhâghus. Èngghi, nèka pon carètana ghulâ ghi' bhuru kassa. Empon, paham, paham, ghi? Jelas. Iyâ bân polè ta' kèra taporop lakar. Ghulâ lambâ' è Lauhil Mahfud lakar la èjhudhuwaghi bân binè ghulâ sè samangkèn rowa. La padâna bân Gellas bân todhungnga ro mon bânnè todhungnga ta' kèra èpasangngaghi. Bhender? Ta' bisa, jhudhu nèka paparèng, jhudhu nèka paparèng dhâri Ghustè. Adâ' sè taporop, lakar lebbi Allah sadhâjâ. Mangkana, mon abahas masalah jhudhu nèka, ghulâ bân ajunan, jhudhu nèka paparèng. Mangkana jhudhu nèka tor kadhâng kan ta' so-maso' akal, kan, ghi? Coba, jhudhu nèka ampon ta' maso' akal, Ka'. Kan bânnya' tor kadhâng nèng kaluwarga nèka. Yem-ayem, tentrem, ta' atokar, ro-moro ètemmowa tellak. Bâdâ? Iyâ bâdâ rèng lakè binè' nèka bân arè atokar. Anèng bân taon ngandung. Apa kan bâdâ kan? Ta' maso' akal. Apa napa? Nèka bânnè usahana ghulâ bân ajunan. Jhudhu nèka dhâri Ghustè. Dhâri polè nè. Tèngghu. Ghuta'è masyarakat bânnya' terjadi. Tor kadhâng bâdâ sè raddhin ghi' ta' paju lakè, sè jhubâ' la alakè pa' kalè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, kan? Nèka kan ta' maso' akal, ka' sèng taporop. Sè jhubâ' la alakè pa' kalè, sè raddhin ghi' ta' paju lakè, bâdâ? Mènta'a nomer ko', yu. Èkoca'ang bâdâ. Kemma, Lè'? Oh, tolès 0823. Padâna bân rezeki. Rezeki nèka ta' kèra taporop. Ghulâ bân ajunan palabbi Allah ètarèngè rezeki bânnya'. Makè la dâ' remma'a, makè ta' alako apa ghun bânnya'. Kèng mon ca'na Allah ta' andi' rezeki para rabu, ghulâ bân ajunan ta' bisa apa ghun ta' kèra andi'. Torè, ghulâ ollè 20 arèyan katamoyan dhâri Bondowoso. Dhi Bondowoso nèka compo'. Dâpa' ka compo' rè'-narè'. Dhâddhi lo' atemmo jhâ' ghulâ ghi' la ghulâ berangkat ka pangajiân. Ngènep nèka bân binèna bân ana'na, adhânte'a kèyaè. Dhâddhi ca'na orèng nyengghu kèyaè, ghulâ polana ghântheng nè. Lo' parcajâ sampèyan jhâ' ghulâ ghântheng? Ta' kèra parcajâ. Ghulâ bhâi lo' parcajâ. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ' kakè jhâ' ro'-noro'. Ghulâ makè la kandhâ' ka mantan, jhâ' ta' kèra èkèdingngaghi, la kandhâ' ka sampèyan. Bânnè ka karo sè pèkkèr, bilâ sè marèya pangajiyân nèka. Allah, la tao ko' jhâ' makè engko' bâdâ marè dhâddhi mantan anyar. Oh, bâgi bâlâna jiyâ. Padâ engko' mantan anyar kèng satengnga alpo' sè pèkkèr. Mon ghi' mantan anyar, padâ, apa, itu, Pak. Pon. Dhâddhi tamoy nèka pas adhânte' para rabu. Adhânte' dân ghulâ. Ghulâ dâpa' ka roma sèng malem pokol 2 malem, lo' atemmo nèka la capo' asarèn, ghulâ dâteng è budi. Molè, Bu'. Ana' mènta alè' ngarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa sè èkalongngaghi, yâ, Ra? Apa sè èkalongngaghi? Mè' masè bâca'anna protek, bhender jâ bâca. Eh? Hah? Tisu. Tisu magic. Jhâ' budhu ongghu rè, manènè. Bâri'in kalong dâ' iyâ, manènè. Hah? Molè, molè, molè. Toron, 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 salèn. Pon tinggal, jhâ' nèr bâdâ ongghâ ghâllu lana. Ongghâ dhâggi' pan marè ceramah ko'. Oh, ghi' pidato ghâllu ma' lè ta' du-meddu nè. Jhâ' bit-abit modhu. On. Apa polè sè èpasanga la? Iyâ, sè bhendher la kar kalongè Sunsilk dâ' iyâ rowa. Iyâ, Sunsilk, Sunsilk, iyâ, yu. Ngoca' Sunsilk, Sunsilk. Iyâ, clear dâ' iyâ. Allah, enjâ' mè' nemmo kakè la. Iyâ, zinc dâ' iyâ kalongngaghi. Otabâ nyarèyaghi cap beca' dâ' iyâ. Enjâ' tako' alandhu'â. Pon, bâli polè. Dhâddhi, pa-napa nèka sè nyaman mon rang-rangrang, bhender? Dhâddhi, mon pas ollè ko' sapè pas adhâbu, "Yâ bellè." Ko' sapè nèka para rabu mon ollè ta' nyaman. Ghellâ' non sapora. Kholil Yasin nèka bi' Allah ètakdir kaonjhângan bân arè. Molaè dâri 2019 sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' ambu kaonjhângan para rabu, mon ta' kèng sakè'. Ghulâ sè ambu kaonjhângan nèka coma ketika rèng seppo dân ghulâ tinggal omor 7 arè. Nèka sè ambu. Terros, sè nomer duwâ', ketika dân ghulâ ghi' corona, teppa'na panyakèt ghulâ bi' corona, ghulâ salama 15 arè. Nèka ambu pangajiyân. Ghi' corona èteppa'na ghulâ, Ka'. Sè pas èlong pas ta' abâu pa-apa, no. Èngghi, sakè' apa ca'na ghulâ? Jhâ' mènnya' ro'om ta' abâu. Jhâ' rèngan wâ'-buwâ'ân ta' èghâressa, kèng mon ka pèpè ghi' bisa. Ca' ghellâ', ca' ghellâ', ca' ghellâ'. Enthok-thok bi' ko' kakè. Dân ghulâ nèka para rabu mon pangajiyân sapora. Kadhi ghi' bhuru dân ghulâ èparèngè nasè' kaadâ', èberri'i ko' ajâm bâdâ ko' sapèna. Ghulâ pagghun ngala' dhiddhi'. Apa-napa sabâb? Karna ghulâ nèka molaè 2019 sampè' mangkèn ta' ambu sakalè ngakan ko' ajâm, ko' sapè, ngallè pangajiyân ko' ajâm, ko' sapè. Ghellâ' marè Jum'at ka Lampès, ko' ajâm, ko' sapè. Marè asar, ngallè ka Tanjung Bumi, ko' ajâm, ko' sapè. Ba'da maghrib, ngallè ka Pakès, ko' ajâm, ko' sapè. Dâpa' kanto, ko' ajâm, ko' sapè polè. Nèka saarè tho', laèn sè bâri' para rabu. Amolaè 2019 ghulâ ko' ajâm, ko' sapè, mangkana ghulâ mon pangajiyân, sè cè' bhungana mon èberri'in ko' gherrâng. Ongghuwân, mon èberri' ko' gherrâng ghulâ ngakan nè pas bânnya'. Jhâ' lo' toman torassa ghulâ ka ko' gherrâng. Mon èberri' ko' gherrâng, bhung, kèng ta' langkong. Polana ghulâ pidato sanèka molaè lagghu' pas tiap pangajiyân ko' gherrâng, ko' gherrâng, ko' gherrâng. Iyâ bâlângnget kèya. Aghi' lagghu' ko' gherrâng, rè'-narè' ko' gherrâng, lem-malem iyâ ontep kèya bi' ko' gherrâng. Jhâ' ghellâ', jhâ' ro'-noro' ka kènè'-kènè'. Dhâddhi, pa-napa nèka sè nyaman nèka mon rang-rangrang. Dhâddhi, abhâjâng nèka ontong ta' ollè sapè, ontong ollè ghânjhâ. Dhâddhi, mon karo kalakowan dhahir, mon karo kalakowan dhahir ta' patè bahaya. Orèng ta' abhâjâng, mon atè ghi' i'tikad jhâ' bhâjâng wajib, nèka fasik, iyâ maso' naraka. Ta' abhâjâng dhuhur, dântè' ka asar pola èjhâma'. Sampè' maghrib ta' abhâjâng dhuhur, soro atobhât. Mon ta' atobhât, bâ' kapèra, lo' kapèr, kèng ollè togel cèthagghâ. Èngghi bidharbi unuqi. Rajâ dhusana, kèng ta' kafir sanèka la. Kèng mon urusan atè para rabu, nèka langsung kafir. Apa-napa? Karna hubungan ka Allah antara bhâdhân bân atè lebbi bahaya atè. Mangkana, orèng nèka mon ta' apasa, naraka karo ta' èngghi? Orèng nèka mon ta' abhâjâng kan karo maso' naraka kan, ghi? Kèng mon kalakowan atè bânnè coma naraka. Torè ghulâ madâpa'a. Allah adhâbu sanèka, "Man lam yardha bi qadha'i." Sapa sè ta' ridho ka tang takdir, èberri' takdir bi' ko', pas ta' ridho, pas atèna ta' ridho, enjâ' Pangèran. Mè' pas sanèka, ta' ridho ka takdir Allah. "Wa lam yashkur 'ala na'ma'i." Atèna ta' sokkor ka tang nè'mat, èberri' nè'mat ta' sokkor. "Wa lam yasbir 'ala bala'i," ta' sabbhâr èberri'i musibah. Ka takdirra Allah ta' ridho, èberri' nè'mat ta' sokkor, èberri' musibah ta' sabbhâr. Nèka kan lakona atè kabbhi, ghi. Coba, èpakon dâ'remma bi' Allah? "Falyakhruj min baini ardi wa sama'i." Orèng jâ mon èberri'i musibah ta' sabbhâr, mon bi' Allah èberri' katantowan pas ta' ridho, mon èberri'i nè'mat ta' sokkor, bânnè coma urusan naraka para rabu. Bi' Allah ètondhung, èsoro, "Falyakhruj min baini ardi wa sama'i," kalowar dâri tang langngè' bân dâri tang bhumè. Torè, pas dâmma'a ghulâ bân sampèyan mon èosèr dâri bhumè nèka? Mon èosèr dâri dâlemman bisa ka Durjân, sampèyan. Dâri Durjân èosèr bisa ka Bâligâ, kèng mon èro ngallè dâri langngè' bân dâri bhumè, è dimma sè èentarana? Sè lebbi bahaya polè, "Falyatlub lahu rabban siwa'i," orèng mon ta' ridho ka tang takdir, maka nyarè pangèran salaènna sèngko'. Bânnè coma urusan naraka para rabu, ta' èako makhluk sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas buru ka' kemma ghulâ bân ajunan, sakèng bahayana mon ketika atè nèka lopot dâ' Allah Subhanahu. Jelas, jelas, ghi? Apa-napa ma' sanèka? Karna takdir Allah nèka pastè bhâghus. Takdir Allah nèka pastè beccè', para rabu. Dan ghulâ carèta mangkèn, ghi. Siap mèrengngaghi? Siap mèrengngaghi? Ta' siap pasarèn ta' apa-apa, ghi, jangan. Ghulâ ta' wet-ruwet, palèng èkèdingngaghi, akantha ta' èkèdingngaghi molèya. Apa jâ' ghulâ makè mantan laju padâ andi' lako è roma? Iyâ, rèngkessan. Apa jâ' ghulâ teppok ghulâ nèka pangghi bân nè'-binè' karo kol 2 malem sampè' sobbhu. Marè nèka lo' atemmo polè, kecuali kèng pangajiân ka Pontianak baru èghibâ. Lambâ' dâteng ka Pontianak ta' èghibâ bi' ghulâ. 14 arè ka Pontianak ta' èghibâ. Sarong lorga. Iyâ, maksod. Iyâ, karo ngoca' sarong lorga, napa, Ri? Mangkèn bhâi ghi, bhâghulâ nèka dâteng ghellâ' dâri Banyuwangi, dâpa' ghellâ' kol 9 ka dâpa'. Kita istirahat sakalè, pas nemmonè tamoy, pas ka Kelampes. Terros apa ter nè? Amolè ghi' du malemma kaso, amolè ghi' tello malemma dâri Jember pas ka Banyuwangi. La mon la ka Jhâbâ nè ghi' bânnè-binè. Ka Banyuwangi ghibâ, ka Jember ghibâ, Probolinggo ghibâ, Malang ghibâ mangkèn. Dhâbuna Kè Maslatnan, ghâbây dungket rèng binè' nèka mon ghibâ jhâlân dungket tebbhu ca'èpon. Mon rebbhuwâ kennèng ghâi kanegghu'ân, mon arjhâng kennèng sepsep. Dungket tebbhu. Wajah. Kakè ca' ghellâ', ca' ghellâ' kakè. Ca' ghellâ'. Ko' akandhâ ka anu rè. Pon, ghulâ carèta'aghi. Dan ghulâ para rabu, bahwa takdir Allah nèka pastè saè. Pèrengngaghi sadhâjâna. Takdir Allah nèka pastè saè, meskipun ka ghulâ bân ajunan ta' cocok. Takdir Allah pastè saè, pastè saè sè ètakdir Allah, meskipun ka ghulâ bân ajunan ta' cocok. Karena Allah sè lebbi onèng, "Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah sè onèng, ghulâ bân sampèyan ta'... "Fa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Mungkin sampèyan ta' senneng ka sèttong takdir, padahal takdir nèka sè palèng senneng, sè palèng cocok mongghu Allah. "Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Bisa jadi sampèyan lebur ka sèttong parkara, padahal sè èkaleburi nèka bhârâng sè jhubâ' mongghu Allah. Mangkana bi' Allah ta' èpadhâddhi. Torè, kaulâ carèta. Khalil Yasin nèka lambâ' para rabu mondhuk nèka è Sènasèn taon 99. Nèka Ka' Rasul nèka onèng. Sampèyan taon sanapa rajâ kassa? 2002, ghâlluwân ghulâ sè mondhuk. Ghulâ mondhuk taon 99. Taon 2004, dân ghulâ nèka rencana mellèya saragam, mellèya kètab dâ' ka Bâligâ ngènjhâm sapèda para rabu. Dâpa' ghândhâjâna Lomaèr dân ghulâ nèka pas ayom-cèyom. Iyâ, nyèyom GL, dhi' ghulâ Wizz Air. Sè nyèyom santa' ghâllu. Tabra'an ghulâ. Dhâddhi sè nyèyom sapèda temmo sapèda, ghulâ nabra' GL. Sampè' dân ghulâ ka'dinto para rabu nèka tatabra', sakèng dâri sarana sampè' ghulâ potong lèma' tolang nèka. Dhâddhi kaulâ mangkèn, sampè' mangkèn ta' patè saè nèka jhâlân nèka, nèka bânnè dâri lem tabu' kaulâ, kèng tatabrak kaulâ. Taon 2004, sara luar biasa. Ketika kaulâ tatabrak nèka para rabu, dhân kaulâ sanèka ka Pangèran, "Ya Allah, mè' kaulâ sè tatabrak jhâng tatangghâ bânnya'." Ma' teppa' ka engko' dâ' iyâ. Ma' teppa' ka kaulâ. Jhâ', coba. Kaulâ eppa' bân embu' apèsa. Eppa' malarat, embu' malarat. Padâ malarat. Apes. Eppa' dhân kaulâ pas ongghâ ka Pontianak. Embu' dhân kaulâ akaluwarga polè pas noro' kaluwargana ka Balikpapan. Kaulâ pas èbâ'â è pondhuk. Mara ghi' korang mellas apa? Pèssè ta' andi', kaulâ èkèrèm rang-rangrang, tor kadhâng ta' èkèrèm ngakan kaulâ ampong-ampong. Jhâ' ta' andi'. Malarat. Sala sanèka kaulâ paghi' tatabrak para rabu. Ya Allah, ca'na kaulâ jhâ' tatangghâ bânnya'. Tarètan kaulâ ta' andi'. Ta' andi' jhâ' eppa' bân embu' apèsa kaulâ ghi' kènè'. Dhâddhi kaulâ nèka ana' sabatang kera. Iyâ, sabatang kara. Ngono bahaha. Sala la ta' andi' tarètan kaulâ, sala la eppa' bân embu' apèsa. Eppa' kaulâ mèskèn. Eppa' kaulâ ta' andi' roma para rabu. Ngampong ka Majhâdhing, neng è langghâr nè eppa' kaulâ. Neng è langghâr, ta' andi' roma. Embu' dhân kaulâ ta' andi' roma. Ngampong ka romana tarètanna. Kaulâ sè bâ'â sè-nasèn. Iyâ ta' molè, molè adâ'emma kaulâ. Eppa' ka Pontianak, embu' akaluwarga polè noro' kaluwargana. Mangkana kaulâ nèka ca'èpon rèng Durjân, kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Ghi' akhèr, ghi' akhèr, ghi' akhèr. Dhâddhi mellassa, mon ca'èpon dhân kaulâ, sapora, sapora. Kaulâ nèka bânnè kèng aserro, bânnè kèng acarèta kaulâ, jhâ' bahwa takdir Allah pastè saè para rabu. Takdir Allah pastè saè. Meskipun kelihatannya ta' bagus, pastè saè. Dhâddhi kaulâ pas tatabrak pasar sampè' potong lèma', sampè' kaulâ dâri pondhuk nèka nangghing molè. Akhèrra rèng seppo binè' toron dâri Jhâbâ sara bâdân kaulâ nèka. Para rabu, dhân kaulâ nèka, "Ya Allah, mè' kaulâ, ya Allah, sè tatabrak, jhâ' na'-kana' sè ler-meller bânnya'. Jhâ' kaulâ mondhuk. Jhâ' kaulâ nèka ta' andi' tarètan, eppa' mèskèn, embu' mèskèn. Kaulâ nèka sè tatabrak nganè ghu èghâbâ ka ma' sakè', Bu. Nomer sèttong kaulâ lakar tako'an. Nomer duwâ' sè biayana ta' andi' sè èghâbâ ka ma' sakè'. Dhâddhi, la ta' èbiayai kaulâ nèka. La ngangghuy rabâdân kampongan kassa'. Jhâ' nèka kan malarat, malarat ongghu nèka. Anapa lampuna mè' matè nèka? Odi', odi' bisa ghi. Sèdhing mantan? Nèka masih budhu nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon torè, nèngalè kanto polè, nèngalè kanto polè. Dhân kaulâ, ya Allah, mè' pas cè' teppa'na ka engko', ca'na kaulâ. Saamponna 2004 tatabrak, 2006 dhân kaulâ abâli ka sè-nasèn. Adhungkedtan kaulâ. Dâ'-adâ' dhungket duwâ' kaulâ sanèka, è roma nèka. Ponapa kaulâ pas dhungkedtan sèttong, bisa dhungkedtan dhungket duwâ' nèka ètoro'aghi, kaulâ pas bisa adhungkedtan sèttong. Bâli ka sè-nasèn kaulâ. Saamponna 2 taon dhân kaulâ nèka sakè' sara. 6 bulân ta' bisa aghuli total, ètalè'è kaulâ nèka. Akhèrra bisa adhungkedtan samponna taon abâli. Para rabu, kaulâ sè dâ'-adâ' è compo' kan manglo mè' pas teppa' ka kaulâ, ya Allah, jhâ' rèngan tatangghâ bânnya'. Sè soghi tatangghâ bânnya', sè andi' tarètan bânnya', ma' pas kaulâ sè tatabrak. Pas èlong-papolong, sala eppa' embu' apèsa, tarètan ta' andi'. Ghi' tatabrak polè. Ma' teppa' ka kaulâ, dhâddhi atè ghânèka berrâ' rassana. Saamponna dâpa' ka pondhuk para rabu, pada taon 2006 itu kebetulan nèka bâktona renovasi pondhuk, pondhuk sè èbângon kabbhi, Ka' Rasul. Dhâddhi bi' kèyaè pondhuk kona nèka èghujur kabbhi, èbângon tingkat tello' kabbhi. Masjid, pondhuk tello', keliling masjid. Dhâddhi santrè nèka bâkto ka'dinto para rabu, rang-rang ngajhi, èjadwal kodhu kerja bakti, ngeccor, ngangko' bâto, mètel kabâ, alako lulu. Sadhâjâ santrè wajib alako. Ngajhi rang-rangrang, kodhu alako. Mon sè ta' alako, ètindak. Sadhâjâ santrè wajib alako ngeccor. Dhâri sadhâjâ santrè sè wajib alako, ghulâ ketika alakowa bi' kèyaè pas ta' èparèngaghi. "Holil, Holil, kakè jhâ' alako. Sè laèn bhâi la alako, sè laèn lako, sè laèn mon ta' alako tindak. Holil Yasin ta' osa alako. Kakè dinah neng-enneng bhâi dinna' toju'." Ghulâ pas mèkkèr, "Alhamdulillah, ontong ta' tabra' ca'na ghulâ." Lè, dârè. Ini mangkè, kèdingngaghi, kèdingngaghi marèna. Dhâddhi la, dhi' bâri'na ghulâ sè manglo ka takdir Allah, sè manglo ka takdir Allah, ghârâ-ghârâ polana ghulâ tatabra', mangkèn ghulâ la molaè èpapaddhâng bi' Allah. Alhamdulillah. Ontong ta' tabra', ya Allah. Jhâ' nongko'è palako potton. Santrè potton kabbhi ghulâ, ya, ghântheng nèka pagghun lakar la bâlâmbâ' nèka lakar. Dhâddhi ghulâ lakar la ghântheng molaè ghi' kènè' ènggi. Ella jhâ' akopa', nah. Ella jhâ' akopa'. Biasa aja kali. Mara, ngèdingngaghi, ra. Dhâddhi ghulâ nèka termasuk dirajakan bâkto nèka. Bâdâ ponapa? Ta' ollè Kholil. Salaèn. Bâdâ ponapa sakejjhâ'? Pokok istimewa Kholil nèka. Ma' istimewa. Jhâ' rèng kana tungkeddan. Sè laèn mandi ka songay para rabu, sè laèn mandi ka songay. Dhi pondhuk ka songay nèka para' bâdâ sakilo, para' bâdâ sakilo ka lao' ka sagi. Dân ghulâ ta' osa mandi ka songay. Bi' tatangghâna pondhuk èsadhiyâ jeddhing dân ghulâ. Sè laèn mandi ka songay, ghulâ andi' jeddhing bi' dhibi'ân, mayu. Ada sampèyan, ya. Mè' ta' alhamdulillah tatabrak kok. Marè nèka para rabu, ambu mondhuk dân ghulâ taon 2015. Kanca ghulâ jhâ' dhing la alako è pondhuk molè, alhamdulillah, dhâddhi tokang kabbhi rata-rata. Ghulâ alako dâ' remma jhâ' la ta' bisa. Dhâddhi ghulâ mèkkèr polè, "Ya Allah, pandâ'na obah dâ' remma ghulâ nè. Bhâdhân la nga' nèka." Dhâddhi, orèng kabbhi ambu dhi pondhuk andi' lako nèka dhâddhi tokang, ghulâ ta' andi' lako bi' dhibi'ân. Jhâ' rèng ghulâ nga' nèka kabâdâ'ân. La ta' bisa alako. Tapè mon bi' Allah la karè èkasokanè bhâghus. Akhèr bi' tatangghâ ghulâ nèka èpalaèn kèya dâpa' ka compo' Kholil, jhâ' ta' andi' lako, mon bâdâ acara ro, padâddhi MC rapè. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, mara kong. Padâddhi MC rapè, jhâ' kan nèser ta' andi' anu, jhâ' alako ta' bisa, jhâ'. Jhâ' la bhâdhânna nga' jhâ' alako berrâ' ta' bisa, mon bâdâ acara dhâddhi MC. Akhèrra ghulâ mon bâdâ acara ka sapa èpang-MC-è. Bân molotan nge-MC-è. Dhâddhi mon saarè kaonjhângan tello kalè, tello kalè nge-MC. Mon lèma kalè, lèma kalè nge-MC-è. Marè nèka sèng bâdâ pangajiân dâri MC ghulâ pas panabit, pas molaè èpasambutan. Èpasambutan. Dhâddhi nèka berangkatta dâri nèka ghârâ-ghârâ tatabrak nèka, ghârâ-ghârâ èkanèserrè orèng polana ta' bisa alako. Dhâddhi èberri'in sè dhâmmang bi' tatangghâ. Akhèrra pas èpasambutan. Dhâddhi ketika bâdâ pangajiân, MC, mon MC bâdâ ghulâ sambutan. Sèttong bâkto, tor kadhâng bâktona ghulâ sambutan, pas kèyaè sè acarama ta' dâteng. Kèyaè sè acarama ta' dâteng, ghulâ pas èpacarama. Carama ghulâ pon. La marè ka ghulâ bân pangajiân nolè adu'a. Mandhâr ta' dâtengnga sè acarama, ya Allah, ca'na ghulâ. Torè. Mara. Kholil Yasin nyangghu ana'na kèyaè bi' empèyan, ana'na rèng mellas para rabu. Sampè' mangkèn kaonjhângan nèka dâri ka'dimma. Dân ghulâ sampè' mangkèn kaonjhângan nèka bi' Allah ghân dhi'-dhiddhi' èghiring, èpatatabrak, èpondhuk ta' èpalako, dâpa' ka roma ta' bisa andi' kagiyatan, akhèrra pas bi' masarakat. Sanèka ternyata bhendher dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." La alako, alako. Karna setiap pa'-napa'a saos ka'dinto, muyassarun lima khuliqa lah, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang sesuai napa sè èkarebbhâghi Allah. Dhâddhi mon bi' Allah èpacarama'a, èghiring dâ'-adâ' èpatatabrak. Marè tatabrak pas ta' bisa alako. Akhèr bi' tatangghâ pas èkarèna, ya, pola padâddhi MC akhèrra. Sanèka èghiring sampè' mangkèn kaonjhângan. Dhâddhi para rabu, sè lambâ' ghulâ manglo ka Allah. Sè lambâ' dân ghulâ nèka, ya Allah, mè' dân ghulâ sè tatabrak. Ketika mangkèn ternyata sadhâjâ lambâ' sè èkaserro, ternyata mangkèn teppa' ka parkara sè bhâdhân ghulâ nèka èsokkorin. Mangkana dhâbuna ulama, "Lau ta'lamu ma aradallahu bik, latabki bi su'i dzannika billah." Jhâ' sakènga sampèyan onèng karebbhâ Allah sè bhâghus, maka empèyan bhâkal nangès karna empèyan jhubâ' panyangka dâ' Allah Subhanahu. Jelas, jelas. Pon, dhâddhi karebbhâ Allah saè napa ta' saè? Ambu mondhuk ghulâ para rabu 2000. Molaè 2011 rencana abinè ya ghulâ. Rencana abinè ya. Akhèrra bâdâ rèng binè' sè èkaleburi èpènta. Alhamdulillah. Ètolak. Apa? Jhâ' ghulâ nèka rèng lakè'. Patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Kan èngghi, kan? Ètolak bi' ghulâ bi' nèka. Mènta rèng binè' laèn, ghulâ. Mènta rèng binè' laèn. Ah, baru sè nomer duwâ' nèka. Ètolak polè ghulâ. Bânnè coma du kalè para rabu. Bânnè coma du kalè. Sampè' nem kalè dân ghulâ nèka mènta rèng binè', haram makè sèttongnga mè' bâdâ endâ'. Nèka lo' acarama ghulâ nèka, jhâ' ghi' 2011 ghi' nèka. Kèng la para' ambu mondhuk. Ya sapa sè endâ' ka ghulâ? Jhâ' rèng binè' panèpènta bi' ghulâ, wah, kabbhi alasanna padâ. Sapora, Mas, sampèyan ghântheng ghâllu mon ka ghulâ, kok. Dhâddhi, jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', kakè. Jhâ' ghellâ'. Dhâddhi, rèpot mon ghântheng ghâllu ghi' la nga' ghulâ nèka. Neng rèng binè' sè èpènta tadâ' endâ' ghi. Neng rèng binè' èpènta tadâ' endâ'. Panabit dân kaulâ, pas èpabhâkalan bi' kèyaè. Dhâddhi bâdâ sèttong orèng acabis ka kèyaè. Pas arembhughân. Pas bi' kèyaè kaulâ pas èpabhâkalan bân pottrana nèka. Nèka ngaghungè lembaga para rabu. Sarat dân kaulâ kodhu neng-enneng è dâlemma nèka. Karna kaulâ nèka èpangajhârâ sanèka la. Dhâddhi, karna alako kan la ta' bisa cang ghellâ' kan, dhâddhi èpangajhârâ è dâlemma nèka. Kaulâ ta' kasokan dâ' adhâng. Sapora, Kèyaè, dân kaulâ andi' rèng seppo binè' karè sèttong, terro arebbhut rèng seppo. Ijâ' ma'-semma' dhiyâ jâ' rapa la terrossaghi. La terrossaghi lo' pa-apa kakè. Ta'dhiman wa takriman ka ghuru. Akhèrra kaulâ ghellem para rabu abhâkalan bân orèng binè' sè andi' lembaga nèka dengan sarat dân kaulâ neng-enneng èkonsè binè', karna kaulâ nèka èpangajhâr karna andi' lembaga. Abhâkalan ollè 6 bulân para rabu, pas ètekket bâtton. Onèng tekket bâtton. È compo' nè bâdâ tradisi tekket bâtton. Tekket bâtton nèka èlamar, nè'-kènè'an kassa, tandhâ adâ' burungan. Nèka nyamana tekket bâtton. Korang dhiddhi' sè ètekketè bâttonna bi' kaulâ nèka. Ambu jâ' la tekket bâtton dâ' burungan. Anapa pan marè abhâkalan, pan marè tekket bâtton, pas sè binè' ta' endâ' mènta paburung. Obbhu. Ngambâng kaulâ nèka, bânnè mèkkèr napa, mèkkèr sè alamar otangan kaulâ. Sala mènta rèng binè' nem kalè kaulâ ta' ètarèma. Sèttong la abhâkalan nèka pas mènta paburung, biaya mè' la bânnya' sè èpakalowar. Èngghi, jhâ' dengan Allah nèka enga' ka ghellâ', niyatta Allah pastè bhâghus, niyatta Allah pastè bhâghus. Anapa ketika kaulâ ètola' bi' sanèka nèka la? Mè' pas bâdâ sèttong orèng ka'dinto sè ghellem dâ' ka dân kaulâ. Sè pas mangkèn bi' kaulâ èkabin, sè bâdâ TikTok rowa, yu. Sè bâdâ TikTok, Jo. Onèng sampèyan, ghi? Onèng la, yu. Sè bâdâ TikTok. Kassa narèma kaulâ dâlem kabâdâ'ân kaulâ malarat, dâlem kabâdâ'ân kaulâ ta' andi' ponapa para rabu. Kassa. Saamponna dân kaulâ apolong kalabân ka'dissa', sampè' samangkèn, mangkèn dân kaulâ akabin ollè 10 taon. Saamponna mangkèn bi' dân kaulâ, kaulâ mangkèn nèka justru asokkor ka Allah dân kaulâ ta' dhâddhi bân ennem rèng binè' sè èpènta ka'dissa'. Plus, dân kaulâ jhâ' sakènga dhâddhi bân sè abhâkalan, dân kaulâ mangkèn è compo' ta' andi' pondhuk para rabu. Karna dân kaulâ pagghun nengkon orèng. Gara-gara kaulâ ta' dhâddhi bân nèka, kaulâ ta' nengkon orèng, kaulâ pas neng-enneng è compo'. Gara-gara neng compo' dân kaulâ mangkèn bi' Allah, pas bisa abângon pondhuk, bahkan mangkèn magratis santrè. Mangkèn santrè compo' ampon 100, apalagi Qur'an, kabbhi nè gratis. Ta' osa majâr, mon ghi' kaulâ mampu, kabbhi gratis. Dhâddhi kaulâ nèka asokkor mangkèn kaulâ ètola' bi' ennem orèng binè'. Mangkèn nèka dân kaulâ èpangghi kabbhi, jhâ' sakènga dhâddhi bân sè ennem nè. Ternyata tadâ' sè bhâghus para rabu. Kèng kaulâ ta' parlo ngabâlâ è kanto. Ta' osa akantha kajhubâ'ânna orèng. Sanèka jhughân kalabân bhâkal dân kaulâ sè burung. Jhâ' dhâddhiyâ dhâddhi, jhâ' sakènga dhâddhi. Dân kaulâ mangkèn belum tentu pas padâ bân mangkèn nèka, pas bisa andi' pondhuk, pas bisa arebbhut rèng seppo, pas neng-enneng è compo' dân kaulâ dhibi'. Tentu kaulâ neng-enneng è kon orèng. Ternyata Allah tidak mentakdirkan saya untuk memiliki orang yang saya cintai, tetapi Allah mentakdirkan saya untuk mencintai orang yang sudah saya miliki. Mangkèn nèka kaulâ, lambâ'-lambâ' rèng binè' sè ennem sè molaè lambâ' sè nolak ro. Dhi'-bâdhi'eng wah ka compo'. Marè kèdingngaghi ghâllu ghi' èterrossaghina. Pas bâdâ sè nelpon para rabu sala sèttongnga dhi sè ennem, lambâ' sè lo' endâ' ka dân kaulâ kasala. Pan mangkèn pas siap dhâddhi merduwâ'? Bânnè ta' terro abinè polè, jhâ' èbâr-bârâs kaulâ. Kèng dân kaulâ sè abinèya polè, enga' ka lambâ' ketika dân kaulâ mènta rèng binè' adâ' endâ', enga' ketika dân kaulâ lambâ' bi' orèng binè' nèka èpaburung ketika abhâkalan pas sèttong rèng binè' narèma kaulâ dâlem kabâdâ'ân kaulâ tadâ' andi' ponapa. Tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, yè. Kapan mangkèn sè lo' endâ' lambâ' mangkèn pas ngoca', "Wah, mangkèn merduwâ'eng pas ghellem." Èkoca' bi' kaulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Ho, colo' pelka'. Mangkana, jâgâ atè. Apa-napa sabâb? Takdir Allah pastè lebbi saè. Dan kaulâ ternyata mangkèn nèka asokkor luar biasa kaulâ sennengnga mangkèn nèka para rabu. Ongghuwân nèka la apolong bân rèng binè' sè dhâddhi mangkèn nèka. Èngghi sampèyan la tèngghu TikTok, pon. Dhâddhi bi' Allah dân kaulâ èpaburung dhâri sè èkaterrowè dân kaulâ sè ca'na dân kaulâ bhâghus, bi' Allah èghântè'èn kalabân rèng binè' sè bhâghus mongghu Allah. Sè mangkèn bi' dân kaulâ èghâressa. Jhâ' sakènga dhâddhi bân sè mennèm dân kaulâ para rabu. Kasta mangkèn, jhâ' sakèng dhâddhi bân sala sèttong sè mennèm. Sè nèka jhughân jhâ' sakèng dhâddhi bân sè abhâkalan dân kaulâ mangkèn ta' bisa arabât rèng towa, ta' bisa majâgâ pondhuk è compo' karna kaulâ bâdâ è compo'na orèng. Ternyata kasokanna Allah nèka meskipun dâ'-adâ'eng nèka sakè' para rabu, tapi Allah punya rencana yang terbaik untukmu. Maka ketika kita kecewa, sadarilah bahwa kekecewaan itu adalah bahasa lain dari Allah, "Aku punya yang lebih baik untukmu." Wah, ghellâ' enga' sè ngartè ro kakè. Hahu, hahu. Donat èpakarè duwâ' di la-la ongghu. Pon. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Paham, paham, ghi? Artèna dâ' roma. Sadhâjâ sè ètakdir bi' Allah nèka pastè lebbi saè para rabu. Pastè lebbi bhâghus. Èngghi, nèka pon carètana ghulâ ghi' bhuru kassa. Empon, paham, paham, ghi? Jelas. Iyâ bân polè ta' kèra taporop lakar. Ghulâ lambâ' è Lauhil Mahfud lakar la èjhudhuwaghi bân binè ghulâ sè samangkèn rowa. La padâna bân Gellas bân todhungnga, ro mon bânnè todhungnga ta' kèra èpasangngaghi. Bhender? Ta' bisa, jhudhu nèka paparèng, jhudhu nèka paparèng dhâri Ghustè. Adâ' sè taporop, lakar lebbi Allah sadhâjâ. Mangkana, mon abahas masalah jhudhu nèka, ghulâ bân ajunan, jhudhu nèka paparèng. Mangkana jhudhu nèka tor kadhâng kan ta' so-maso' akal, kan, ghi? Coba, jhudhu nèka mon ta' maso' akal, Ka'. Kan bânnya' tor kadhâng rèng kalowarga nèka, yem-ayem, tentrem, ta' atokar, ro-moro ètemmowa tellak. Bâdâ? Iyâ bâdâ rèng lakè binè' nèka bân arè atokar. Anèng bân taon ngandung. Apa kan bâdâ kan? Ta' maso' akal. Apa napa? Nèka bânnè usahana ghulâ bân ajunan. Jhudhu nèka dhâri Ghustè. Dhâri polè nè. Tèngghu. Ghu ta' è masyarakat bânnya' terjadi. Tor kadhâng bâdâ sè raddhin ghi' ta' paju lakè, sè jhubâ' la alakè pa' kalè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, kan? Nèka kan ta' maso' akal, Ka', sè taporop. Sè jhubâ' la alakè pa' kalè, sè raddhin ghi' ta' paju lakè, bâdâ? Mènta'a nomer ko', yu. Èkoca'ang bâdâ. Kemma, Lè'? Oh, tolès 0823. Padâna bân rejhekkè. Rejhekkè nèka ta' kèra taporop. Ghulâ bân ajunan palabbi Allah ètarèngè rejhekkè bânnya'. Makè la dâ' remma'a, makè ta' alako pagghun bânnya'. Kèng mon ca'na Allah ta' andi' rejhekkè para rabu, ghulâ bân ajunan ta' bisa pagghun ta' kèra andi'. Torè, ghulâ ollè 20 arèyan katamoyan dhâri Bondowoso. Dhi Bondowoso nèka compo', dâpa' ka compo' rè'-narè', dhâddhi lo' atemmo jhâ' ghulâ ghi' la ghulâ berangkat ka pangajiân. Ngènep nèka bân binèna bân ana'na, adhânte'a kèyaè. Dhâddhi ca'na orèng nyengghu kèyaè ghulâ polana ghântheng nè. Lo' parcajâ sampèyan jhâ' ghulâ ghântheng? Ta' kèra parcajâ. Ghulâ bhâi lo' parcajâ. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ' kakè jhâ' ro'-noro'. Ghulâ makè la kandhâ' ka mantan, sè ta' kèra èkèdingngaghi, la kandhâ' ka sampèyan. Bânnè ka karo sè pèkkèr, bilâ sè marèya pangajiân nèka. Allah, la tao ko' jhâ' makè engko' bâdâ marè dhâddhi mantan anyar. Oh, bâgi bâlâna jiyâ. Padâ engko' mantan anyar kèng satengnga alpo' sè tènga. Mon ghi' mantan anyar, Pon. Dhâddhi tamoy nèka pas adhânte' para rabu. Adhânte' dân ghulâ. Ghulâ dâpa' ka roma sèng malem pokol 2 malem. Lo' atemmo nèka la capo' asarèn, ghulâ dâteng è budi. Molè, Bu'. Ana' mènta alè' ngarana. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa sè èkalongngaghi, yâ, Ra? Apa sè èkalongngaghi? Mè' masè bâca'anna protek, bhender jâ bâca'an. Eh? Hah? Tisu. Tisu magic. Enjâ' budhu ongghu rè, manènè. Bâri'in kalong dâ' iyâ, manènè. Hah? Molè, molè, molè. Toron, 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 sè laèn. Pon tinggal, jhâ' nrebbhâ dongghâ ghâllu langana. Ongghâ dhâggi' pan marè ceramah ko'. Oh, ghi' pidato ghâllu ma' lè ta' dhu-meddhu. Jhâ' bit-abit modhu. Pon. Apa polè sè èpasanga la? Iyâ, sè bhendher la kar kalongè Sunsilk dâ' iyâ rowa. Iyâ, Sunsilk, Sunsilk, iyâ, yu. Ngoca' Sunsilk, Sunsilk. Iyâ, clear dâ' iyâ. Allah, enjâ' mè' nemmo kakè la. Iyâ, zinc dâ' iyâ kalongaghi. Otabâ nyarèyaghi ca'-bèca' dâ' iyâ. Enjâ' tako' alandhu'â. Pon, bâli polè. Dhâddhi, pa-napa nèka sè nyaman mon rang-rangrang, bhender? Dhâddhi, mon pas ollè ko' sapè pas adhâbu, "Yâ bellè." Ko' sapè nèka para rabu mon ollè ta' nyaman. Ghellâ' non sapora. Kholil Yasin nèka bi' Allah ètakdir kaonjhângan bân arè. Molaè dâri 2019 sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' ambu kaonjhângan para rabu, mon ta' kèng sakè'. Ghulâ sè ambu kaonjhângan nèka coma ketika rèng seppo dân ghulâ tinggal omor 7 arè. Nèka sè ambu. Terros, sè nomer duwâ' ketika dân ghulâ ghi' corona, teppa'na panyakèt ghulâ bi' corona ghulâ salama 15 arè. Nèka ambu pangajiyân. Ghi' corona teppa'na ghulâ, Ka'. Sè pas èlong pas ta' abâu pa-apa, no. Èngghi, sakè' apa ca'na ghulâ? Jhâ' mènnya' ro'om ta' abâu. Jhâ' rèngan wâ'-buwâ'ân ta' èghâressa, kèng mon ka pèpè ghi' bisa. Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ'. Tok-tok bi' ko' kakè. Dân ghulâ nèka para rabu mon pangajiyân sapora. Kadhi ghi' bhuru dân ghulâ èparèngè nasè' kadâ', èberri'i ko' ajâm bâdâ ko' sapèna. Ghulâ pagghun ngala' dhiddhi'. Apa-napa sabâb? Karna ghulâ nèka molaè 2019 sampè' mangkèn ta' ambu sakalè ngakan ko' ajâm, ko' sapè, ngallè pangajiyân ko' ajâm, ko' sapè. Ghellâ' marè Jum'at ka Lampès, ko' ajâm, ko' sapè. Marè Asar, ngallè ka Tanjung Bumi, ko' ajâm, ko' sapè. Ba'da Maghrib, ngallè ka Pakès, ko' ajâm, ko' sapè. Dâpa' kanto, ko' ajâm, ko' sapè polè. Nèka saarè tho', laèn sè bâri' para rabu. Amolaè 2019 ghulâ ko' ajâm, ko' sapè, mangkana ghulâ mon pangajiyân, sè cè' bhungana mon èberri'in ko' gherrâng. Ongghuwân, mon èberri' ko' gherrâng ghulâ ngakan nèka bânnya'. Jhâ' lo' toman torassa ghulâ ka ko' gherrâng. Mon èberri' ko' gherrâng, bhung, kèng ta' langkong. Polana ghulâ pidato sanèka molaè lagghu' pas tiap pangajiyân ko' gherrâng, ko' gherrâng, ko' gherrâng. Iyâ bâlângnget kèya. Aghi' lagghu' ko' gherrâng, rè'-narè' ko' gherrâng, lem-malem iyâ ontep kèya bi' ko' gherrâng. Jhâ' ghellâ', jhâ' ro-noro' ka kènè'-kènè'. Dhâddhi, pa-napa nèka sè nyaman nèka mon rang-rangrang. Dhâddhi, abhâjâng nèka ontong ta' ollè sapè, ontong ollè ghânjhâ. Dhâddhi, mon karo kalakowan dhahir, mon karo kalakowan dhahir ta' patè bahaya. Orèng ta' abhâjâng, mon atè ghi' i'tikad jhâ' bhâjâng wajib, nèka fasik, iyâ maso' naraka. Ta' abhâjâng dhuhur, dântè' ka asar pola èjhâma'. Sampè' maghrib ta' abhâjâng dhuhur, soro atobhât. Mon ta' atobhât, bâ' kapèrra, lo' kapèr, kèng ollè togel cèthagghâ. Èngghi bidorbi onoki. Rajâ dhusana, kèng ta' kapèr sanèka lho. Kèng mon urusan atè para rabu, nèka langsung kapèr. Apa-napa? Karna hubungan ka Allah antara bhâdhân bân atè lebbi bahaya atè. Mangkana, orèng nèka mon ta' apasa, naraka karo ta' èngghi? Orèng nèka mon ta' abhâjâng kan karo maso' naraka kan, ghi? Kèng mon kalakowan atè bânnè coma naraka. Torè ghulâ madâpa'a. Allah adhâbu sanèka, "Man lam yardha bi qada'i." Sapa sè ta' ridho ka tang takdir? Èberri' takdir bi' ko', pas ta' ridho, pas atèna ta' ridho, enjâ' Pangèran. Mè' pas sanèka, ta' ridho ka takdir Allah. "Wa lam yashkur 'ala na'ma'i." Atèna ta' sokkor ka tang nè'mat, èberri' nè'mat ta' sokkor. "Wa lam yasbir 'ala bala'i," ta' sabbhâr èberri'i musibah. Ka takdirra Allah ta' ridho, èberri' nè'mat ta' asokkor, èberri' musibah ta' sabbhâr. Nèka kan lakona atè kabbhi, ghi. Coba, èpakondhâ'â bi' Allah, "Falyakhruj min baini ardi wa sama'i." Orèng jâ mon èberri'i musibah ta' sabbhâr, mon bi' Allah èberri' katantowan pas ta' ridho, mon èberri'i nè'mat ta' asokkor, bânnè coma urusan naraka para rabu. Bi' Allah ètondhung, èsoro, "Falyakhruj min baini ardi wa sama'i," kalowar dâri tang langngè' bân dâri tang bhumè. Torè, pas dâmma'a ghulâ bân sampèyan mon èosèr dâri bhumè nèka. Mon èosèr dâri dâlemman bisa ka Durjân, sampèyan. Dâri Durjân èosèr bisa ka Bâligâ, kèng mon èro ngallè dâri langngè' bân dâri bhumè, è dimma sè èentarana? Sè lebbi bahaya polè, "Falyatlub lahu rabban siwa'i," orèng mon ta' ridho ka tang takdir, maka nyarè pangèran salaènna sèngko'. Bânnè coma urusan naraka para rabu, ta' èako makhlok sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas buru ka' kemma ghulâ bân ajunan, sakèng bahayana mon ketika atè nèka lopot dâ' Allah Subhanahu. Jelas, jelas, ghi? Apa-napa ma' sanèka? Karena takdir Allah nèka pastè bhâghus. Takdir Allah nèka pastè beccè', para rabu. Dan ghulâ carèta mangkèn, ghi. Siap mèrengngaghi? Siap mèrengngaghi? Ta' siap pasarèn ta' apa-apa, ghi, jhâ' anu. Ghulâ ta' wet-ruwet, palèng èkèdingngaghi, akantha ta' èkèdingngaghi molèya. Apa jhâ' ghulâ makè mantan laju padâ andi' lako è roma? Iyâ, rèngkessan. Apa jhâ' ghulâ dâpa' ghulâ nèka pangghi bân nè'-binè' karo kol 2 malem sampè' sobbhu. Marè nèka lo' atemmo polè, kecuali kèng pangajiân ka Pontianak baru èghibâ. Lambâ' dhâdhâng ka Pontianak ta' èghibâ bi' ghulâ. 14 arè ka Pontianak ta' èghibâ. Sarong lorga. Iyâ, maksod. Iyâ, jhâ' karo ngoca' sarong lorga, napa, Dhi'? Mangkèn bhâi ghi, bhâghulâ nèka dâteng ghellâ' dhi Banyuwangi, dâpa' ghellâ' kol 9 ka dâpa'. Ghi' ta' istirahat sakalè, pas nemmonè tamoy, pas ka Kalampès. Terros apa ter nè? Amolè ghi' 2 malemma kaso, amolè ghi' 3 malemma dâri Jember pas ka Banyuwangi. Lah, mon la ka Jhâbâ ghi' bânnè-binè. Ka Banyuwangi ghibâ, ka Jember ghibâ, Probolinggo ghibâ, Malang ghibâ mangkèn. Dhâbuna Kè Mas Latnan, ghâbây dhungket rèng binè' nèka mon ghibâ jhâlân dhungket tebbhu ca'èpon. Mon rebbhuwâ kennèng ghâi kaneggu'ân, mon arjhâng kennèng sepsep. Dhungket tebbhu. Wajah. Kakè ca' ghellâ', ca' ghellâ' kakè. Ca' ghellâ'. Ko' akandhâ ka anu rè. Pon, ghulâ carèta'aghi. Dan ghulâ para rabu, bahwa takdir Allah nèka pastè saè. Pèrengngaghi sadhâjâna. Takdir Allah nèka pastè saè, meskipun ka ghulâ bân ajunan ta' cocok. Takdir Allah pastè saè, pastè saè sè ètakdir Allah, meskipun ka ghulâ bân ajunan ta' cocok. Karena Allah sè lebbi onèng, "Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah sè onèng, ghulâ bân sampèyan ta'... "Fa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum." Mungkin sampèyan ta' senneng ka sèttong takdir, padahal takdir nèka sè palèng senneng, sè palèng cocok mongghu Allah. "Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Bisa jadi sampèyan lebur ka sèttong parkara, padahal sè èkaleburi nèka bhârâng sè jhubâ' mongghu Allah. Mangkana bi' Allah ta' èpadhâddhi. Torè, kaulâ carèta. Kholil Yasin nèka lambâ' para rabu mondhuk nèka è Sèn-Asèn taon 99. Nèka Ka' Rasul nèka onèng. Sampèyan taon sanapa rajâ kassa? 2002, ghâlluwân ghulâ sè mondhuk. Ghulâ mondhuk taon 99. Taon 2004, dân ghulâ nèka rencana mellèya saragam, mellèya kètab dâ' ka Bâligâ ngènjhâm sapèda para rabu. Dâpa' ghândhâjâna Lomaèr dân ghulâ nèka pas ayom-cèyom. Iyâ, nyèyom GL, dhi' ghulâ Wizz Air. Sè nyèyom santa' ghâllu. Tabra'an ghulâ. Dhâddhi sè nyèyom sapèda atemmo sapèda, ghulâ nabrak GL. Sampè' dân ghulâ ka'dinto para rabu nèka tatabrak, sakèng dâri sarana sampè' ghulâ potong lèma' tolang nèka. Dhâddhi ghulâ mangkèn, sampè' mangkèn ta' patè saè nèka jhâlân nèka, nèka bânnè dâri lem tabu' ghulâ, kèng tatabrak ghulâ. Taon 2004, sara luar biasa. Ketika ghulâ tatabrak nèka para rabu, dân ghulâ sanèka ka Pangèran, "Ya Allah, mè' ghulâ sè tatabrak jhâng tatangghâ bânnya'." Iyâ, ma' teppa' ka engko' dâ' iyâ. Ma' teppa' ka ghulâ. Jhâ', coba. Ghulâ eppa' bân embu' apèsa. Eppa' malarat, embu' malarat. Padâ malarat. Apes. Eppa' dân ghulâ pas ongghâ ka Pontianak. Embu' dân ghulâ akaluwarga polè pas noro' kaluwargana ka Balikpapan. Ghulâ pas èbâ' è pondhuk. Mara ghi' korang mellas apa? Pèssè ta' andi', ghulâ èkèrèm, èkèrèm rang-rangrang, tor kadhâng ta' èkèrèm ngakan ghulâ ampong-ampong. Jhâ' ta' andi'. Malarat. Salah sanèka ghulâ paghi' tatabrak para rabu. Ya Allah, ca'na ghulâ jhâ' tatangghâ bânnya'. Tarètan ghulâ ta' andi'. Ta' andi' jhâ' eppa' bân embu' apèsa ghulâ ghi' kènè'. Dhâddhi ghulâ nèka ana' sè batang kera. Iyâ, sè batang kara. Sala la ta' andi' tarètan ghulâ, sala la eppa' bân embu' apèsa, eppa' ghulâ mèskèn, eppa' ghulâ ta' andi' roma para rabu. Ngampong ka Majhâdhing, neng è langghâr nè eppa' ghulâ, neng è langghâr ta' andi' roma. Embu' dân ghulâ ta' andi' roma, ngampong ka romana tarètanna. Ghulâ sè bâ' è Sèn-Asèn, iyâ ta' molè, molè adâ' emma ghulâ. Eppa' ka Pontianak, embu' akaluwarga polè noro' kaluwargana. Mangkana ghulâ nèka ca'èpon rèng Durjân, kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè, noro' bapa' è dinna mangkat, noro' embu' alakè polè. Kènè-kènè, kènè-kènè, kènè-kènè. Dhâddhi mellassa, mon ca'èpon dân ghulâ, sapora, sapora. Ghulâ nèka bânnè kèng aserro, bânnè kèng acarèta ghulâ, jhâ' bahwa takdir Allah pastè saè para rabu. Takdir Allah pastè saè. Meskipun kelihatannya ta' bagus, pastè saè. Dhâddhi kaulâ pas tatabrak pasar sampè' potong lèma', sampè' ghuli dhi pondhuk nèka nangghing molè. Akhèrra rèng seppo binè' toron dhi Jhâbâ sara bâdân kaulâ nèka. Para rabu, dân kaulâ nèka, "Ya Allah, mè' kaulâ, ya Allah, sè tatabrak. Jhâ' na'-kana' sè ler-meller bânnya'. Jhâ' kaulâ mondhuk. Jhâ' kaulâ nèka ta' andi' tarètan, eppa' mèskèn, embu' mèskèn. Kaulâ nèka sè tatabrak nganè ghu èghibâ ka ma' sakè', ghu. Nomer sèttong kaulâ lakar tako'an. Nomer duwâ' sè biayana ta' andi' sè èghibâ ka ma' sakè'. Dhâddhi, la ta' èbiayai kaulâ nèka. La ngangghuy rabâdân kampongan kassa'. Jhâ' rèngan malarat, malarat ongghu nèka." Anapa lampuna mè' matè nèka? Odi', odi' bisa ghi. Sèdhing mantan? Nèka masih budhu nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon torè, nèngalè kanto polè, nèngalè kanto polè. Dân kaulâ, ya Allah, mè' pas cè' teppa'na ka engko', ca'na kaulâ. Saamponna 2004 tatabrak, 2006 dân kaulâ abâli ka sè-nasèn. Adhungkedtan kaulâ. Dâ'-adâ' dhungket duwâ' kaulâ sanèka, è roma nèka. Ponapa kaulâ pas dhungkedtan sèttong, bisa dhungkedtan dhung. Dhungket duwâ' nèka ètoro'aghi, kaulâ pas bisa adhungkedtan sèttong. Bâli ka sè-nasèn kaulâ. Samponna 2 taon dân kaulâ nèka sakè' sara. 6 bulân ta' bisa aghuli total, ètalè'è kaulâ nèka. Akhèrra bisa adhungkedtan samponna taon abâli. Para rabu, kaulâ sè dâ'-adâ' è compo' kan manglo mè' pas teppa' ka kaulâ, ya Allah, jhâ' rèngan tatangghâ bânnya'. Sè soghi tatangghâ bânnya', sè andi' tarètan bânnya', ma' pas kaulâ sè tatabrak. Paèlong papolong, salapa' embu' apèsa, tarètan ta' andi', ghi' tatabrak polè. Ma' teppa' ka kaulâ, dhâddhi atè ghânèka berrâ' rassana. Saamponna dâpa' ka pondhuk para rabu, pada taon 2006 itu kebetulan nèka bâktona renovasi pondhuk, pondhuk sè èbângon kabbhi, Ka' Rasul. Dhâddhi bi' kèyaè pondhuk kona nèka èghujur kabbhi, èbângon tingkat tello' kabbhi. Masjid, pondhuk tello', keliling masjid. Dhâddhi santrè nèka bâkto ka'dinto para rabu, rang-rang ngajhi, èjadwal kodhu kerja bakti, ngeccor, ngangko' bâto, mètel kabâ, alako lulu. Sadhâjâ santrè wajib alako. Ngajhi rang-rang, kodhu alako. Mon sè ta' alako, ètindak. Sadhâjâ santrè wajib alako ngeccor. Dhâri sadhâjâ santrè sè wajib alako, ghulâ ketika alakowa bi' kèyaè, pas ta' èparèngaghi. "Holil, Holil, kakè jhâ' alako. Sè laèn bhâi la alako, sè laèn lako, sè laèn mon ta' alako tindak. Holil Yasin ta' osa alako. Kakè dinah neng-enneng bhâi dinna' toju'." Ghulâ pas mèkkèr, "Alhamdulillah, ontong ta' tabrak ca'na ghulâ." Lè, dârè. Ini mangkè, kèdingngaghi, kèdingngaghi marèna. Dhâddhi la, dhi' bâri'na ghulâ sè manglo ka takdir Allah, sè manglo ka takdir Allah, ghârâ-ghârâ polana ghulâ tatabrak, mangkèn ghulâ la molaè èpapaddhâng bi' Allah. Alhamdulillah. Ontong tatabrak, ya Allah. Jhâ' nongko'è èpalako potton, nèna. Santrè potton kabbhi, ghulâ ya ghântheng nèka pagghun lakar la bâlâmbâ' nèka lakar. Dhâddhi ghulâ lakar la ghântheng molaè ghi' kènè' ènggi. Ella jhâ' akopa', nah. Ella jhâ' akopa'. Biasa aja kali. Mara, kèdingngaghi, rè. Dhâddhi ghulâ nèka termasuk dirajakan bâkto nèka. Bâdâ ponapa? Ta' ollè Holil. Salaèn. Bâdâ ponapa sakejjhâ'? Pokok istimewa Holil nèka. Ma' istimewa. Jhâ' rèng kana dhungkeddhân. Sè laèn mandi ka songay para rabu, sè laèn mandi ka songay. Dhi pondhuk ka songay nèka para' bâdâ sakilo, para' bâdâ sakilo ka lao' ka sagi. Dân ghulâ ta' osa mandi ka songay. Bi' tatangghâna pondhuk èsèdhâi jeddhing dân ghulâ. Sè laèn mandi ka songay, ghulâ andi' jeddhing bi' dhibi'ân, mayu. Sampèyan, yâ. Mè' ta' alhamdulillah tatabrak ko'. Marè nèka para rabu, ambu mondhuk dân ghulâ taon 2015. Kanca ghulâ jhâ' rèng la alako è pondhuk molè, alhamdulillah dhâddhi tokang kabbhi rata-rata. Ghulâ alako dâ' remma jhâ' ta' bisa. Dhâddhi ghulâ mèkkèr polè, "Ya Allah, pandâ' enna' pas dâ' remma ghulâ nè. Bhâdhân la nga' nèka." Dhâddhi orèng kabbhi ambu dhi pondhuk andi' lako nèka dhâddhi tokang, ghulâ ta' andi' lako bi' dhibi'ân. Jhâ' rèng ghulâ nga' nèka kabâdâ'ân. La ta' bisa alako. Tapè mon bi' Allah lakar èkasokanè bhâghus. Akhèr bi' tatangghâ ghulâ nèka èpalaèn kèya dâpa' ka compo' Holil, jhâ' ta' andi' lako, mon bâdâ acara ro, padâddhi MC rapè. Dâ' iyâ, dâ', dâ', iyâ, mara, Kang. Padâddhi MC rapa, jhâ' kan nèser ta' andi' anu, jhâ' alako ta' bisa, jhâ'. Jhâ' la bhâdhânna nga' jhâ' alako berrâ' ta' bisa, mon dâ' acara dhâddhi MC. Akhèrra ghulâ mon bâdâ acara ka sapa èpang-MC-è. Bân molotan nge-MC-è. Dhâddhi mon saarè kaonjhângan tello kalè, tello kalè nge-MC-è. Mon lèma kalè, lèma kalè nge-MC-è. Marè nèka sèng bâdâ pangajiân dâri MC ghulâ pas panabit pas molaè èpasambutan. Èpasambutan. Dhâddhi nèka berangkatta dâri nèka ghârâ-ghârâ tatabrak nèka ghârâ-ghârâ èkanèserrè orèng polana ta' bisa alako. Dhâddhi èbèrri'in sè dhâmmang bi' tatangghâ. Akhèrra pas èpasambutan. Dhâddhi ketika bâdâ pangajiân, MC, mon MC bâdâ ghulâ sambutan. Sèttong bâkto, tor kadhâng bâktona ghulâ sambutan, pas kèyaè sè acarama ta' dâteng. Kèyaè sè acarama ta' dâteng, ghulâ pas èpacarama. Carama ghulâ pon. La, marè nèka ghulâ bân pangajiân nolè adu'a. Mandhâr ta' dâtengnga sè acarama, ya Allah, ca'na ghulâ. Torè. Mara. Kholil Yasin nyangghu ana'na kèyaè bi' empèyan, ana'na rèng mellas para rabu. Sampè' mangkèn kaonjhângan nèka dâri ka'dimma. Dân ghulâ sampè' mangkèn kaonjhângan nèka bi' Allah ghân dhi'-dhiddhi' èghiring, èpatatabrak, èpondhuk ta' èpalako, dâpa' ka roma ta' bisa andi' kagiyatan, akhèrra pas bi' masarakat. Sanèka ternyata bhendher dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah." La alako, alako. Karna setiap pa'-napa'a saos ka'dinto, muyassarun lima khuliqa lah, bi' Allah bhâkal èpaghâmpang sesuai napa sè èkarebbhâghi Allah. Dhâddhi mon bi' Allah èpacarama'a, èghiring dâ'-adâ' èpatatabrak. Marè tatabrak pas ta' bisa alako. Akhèrra bi' tatangghâ pas èkarèna, ya, pola apa dhâddhi MC akhèrra. Sanèka èghiring sampè' mangkèn kaonjhângan. Dhâddhi para rabu, sè lambâ' ghulâ manglo ka Allah. Sè lambâ' dân ghulâ nèka, ya Allah, mè' dân ghulâ sè tatabrak. Ketika mangkèn ternyata sadhâjâ lambâ' sè èkaserro, ternyata mangkèn teppa' ka parkara sè bhâdhân ghulâ nèka èsokkorin. Mangkana dhâbuna ulama, "Lau ta'lamu ma aradallahu bik, latabki bi su'i dzannika billah." Jhâ' sakènga sampèyan onèng karebbhâ Allah sè bhâghus, maka empèyan bhâkal nangès karna empèyan jhubâ' panyangka dâ' Allah Subhanahu. Jelas, jelas. Pon, dhâddhi karebbhâ Allah saè napa ta' saè? Ambu mondhuk kaulâ para rabu 2000. Molaè 2011 rencana abinè ya kaulâ. Rencana abinè ya. Akhèrra bâdâ rèng binè' sè èkaleburi èpènta. Alhamdulillah. Ètolak. Apa? Jhâ' ghulâ nèka rèng lakè'. Patah tumbuh hilang berganti, gugur satu datang seribu. Bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Kan èngghi, kan? Ètolak bi' ghulâ bi' nèka. Mènta rèng binè' laèn, ghulâ. Mènta rèng binè' laèn. Ah, baru sè nomer duwâ' nèka. Ètolak polè ghulâ. Bânnè coma du kalè para rabu. Bânnè coma du kalè. Sampè' nem kalè dân ghulâ nèka mènta rèng binè', haram makè sèttongnga mè' bâdâ endâ'. Nèk, ghilâ acarama ghulâ nèka, jhâ' ghi' 2011 ghi' nèka. Kèng la para ambu mondhuk. Ya sapa sè endâ' ka ghulâ? Jhâ' rèng binè' panèpènta bi' ghulâ, wah, kabbhi alasanna padâ. Sapora, Mas, sampèyan ghântheng ghâllu mon ka ghulâ, ko'. Dhâddhi, jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', kakè. Jhâ' ghellâ'. Dhâddhi, rèpot mon ghântheng ghâllu ghi' la nga' ghulâ nèka. Pon, nem rèng binè' sè èpènta tadâ' endâ' ghi. Nem rèng binè' èpènta tadâ' endâ'. Panabit dân ghulâ, pas, èpabhâkalan bi' kèyaè. Dhâddhi bâdâ sèttong orèng acabis ka kèyaè. Pas arembhughân. Pas bi' kèyaè ghulâ pas èpabhâkalan bân pottrana nèka. Nèka ngaghungè lembaga para rabu. Sarat dân ghulâ kodhu neng-enneng è dâlemma nèka. Karna ghulâ nèka èpangajhârâ sanèka la. Dhâddhi, karna alako kan la ta' bisa ca'na ghellâ' kan, dhâddhi èpangajhârâ è dâlemma nèka. Ghulâ ta' kasokan dâ'-adâ'. Sapora kèyaè, dân ghulâ andi' rèng seppo binè' karè sèttong, terro arebbhât rèng seppo. Ijâ' ma'-semma' liliyân jâ' rapa la terrossaghi. La terrossaghi lo' pa-apa kakè. Ta'dhiman wa takriman ka ghuru. Akhèrra ghulâ ghellem para rabu abhâkalan bân orèng binè' sè andi' lembaga nèka dengan sarat dân ghulâ neng-enneng èkon sè binè', karna ghulâ nèka èpangajhâr karna andi' lembaga. Abhâkalan ollè 6 bulân para rabu, pas ètekket bâtton. Onèng tekket bâtton. È compo' nè bâdâ tradisi tekket bâtton. Tekket bâtton nèka èlamar, nè'-kènè'an kassa, tandhâ adâ' burungan. Nèka nyamana tekket bâtton. Korang dhiddhi' sè ètekkètè bâttonna bi' ghulâ nèka. Ambu jhâ' la tekket bâtton dâ' burungan. Anapa pan marè abhâkalan, pan marè tekket bâtton, pas sè binè' ta' endâ' mènta paburung. Obbhu. Ngambâng ghulâ nèka, bânnè mèkkèr napa, mèkkèr sè alamar otangan ghulâ. Sala mènta rèng binè' nem kalè ghulâ ta' ètarèma. Sèttong la abhâkalan nèka pas mènta paburung, biaya mè' la bânnya' sè èpakalowar. Èngghi, jhâ' dengan Allah nèka enga' ka ghellâ'. Niyatta Allah pastè bhâghus. Niyatta Allah pastè bhâghus. Anapa ketika ghulâ ètolak bi' sanèka nèka, la? Mè' pas bâdâ sèttong orèng ka'dinto sè ghellem dâ' ka dân ghulâ. Sè pas mangkèn bi' ghulâ èkabin, sè bâdâ è TikTok, ro, yu. Sè bâdâ è TikTok, jo. Onèng sampèyan, ghi? Onèng, la, yu. Sè bâdâ è TikTok. Kassa narèma ghulâ dâlem kabâdâ'ân ghulâ malarat, dâlem kabâdâ'ân ghulâ ta' andi' ponapa para rabu. Kassa. Saamponna dân ghulâ apolong kalabân ka'dissa', sampè' samangkèn, mangkèn dân ghulâ akabin ollè 10 taon. Saamponna mangkèn bi' dân ghulâ, ghulâ mangkèn nèka justru asokkor ka Allah, dân ghulâ ta' dhâddhi bân ennem rèng binè' sè èpènta ka'dissa'. Plus, dân ghulâ jhâ' sakènga dhâddhi bân sè abhâkalan, dân ghulâ mangkèn compo' ta' andi' pondhuk para rabu. Karna dân ghulâ pagghun nengkon orèng. Gara-gara ghulâ ta' dhâddhi bân nèka, ghulâ ta' nengkon orèng, ghulâ pas neng-ennengngè compo'. Gara-gara neng compo' dân ghulâ mangkèn bi' Allah, pas bisa abângon pondhuk, bahkan mangkèn magratis santrè. Mangkèn santrè compo' ampon 100, apalagi Qur'an, kabbhi nè gratis. Ta' osa majâr, mon ghi' ghulâ mampu, kabbhi gratis. Dhâddhi ghulâ nèka asokkor mangkèn ghulâ ètolak bi' ennem orèng binè'. Mangkèn nèka dân ghulâ èpangghi kabbhi, jhâ' sakènga dhâddhi bân sè ennem nè. Ternyata tadâ' sè bhâghus para rabu. Kèng ghulâ ta' parlo ngabâlâ è kanto. Ta' osa akantha kajhubâ'ânna orèng. Sanèka jhughân kalabân bhâkal dân ghulâ sè burung. Jhâ' dhâddhiyâ dhâddhi, jhâ' sakènga dhâddhi. Dân ghulâ mangkèn belum tentu pas padâ bân mangkèn nèka, pas bisa andi' pondhuk, pas bisa arabât rèng seppo, pas neng-enneng è compo' dân ghulâ dhibi'. Tentu ghulâ neng-enneng è kon orèng. Ternyata Allah tidak mentakdirkan saya untuk memiliki orang yang saya cintai, tetapi Allah mentakdirkan saya untuk mencintai orang yang sudah saya miliki. Mangka, mangkèn nèka ghulâ, lambâ'-lambâ' rèng binè' sè ennem sè molaè lambâ' sè nolak, ro. Dhi'-bâdhi'eng wah ka compo'. Marè kèdingngaghi ghâllu ghi' èterrossaghina. Pas bâdâ sè nelpon para rabu sala sèttongnga dhi sè ennem, lambâ' sè londhâ' ka dân ghulâ kasala. Pan mangkèn pas siap dhâddhi mardhuwâ'? Bânnè ta' terro abinè polè, jhâ' èbâr-bârâs ghulâ. Kèng dân ghulâ sè abinèya polè, enga' ka lambâ' ketika dân ghulâ mènta rèng binè' adâ'-endâ', enga' ketika dân ghulâ lambâ' bi' orèng binè' nèka èpaburung ketika abhâkalan pas sèttong rèng binè' narèma ghulâ, dâlem kabâdâ'ân ghulâ tadâ' andi' ponapa. Tak mungkin saya melukai perasaan seorang wanita yang telah menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa dengan cara menduakannya ketika saya sudah punya apa-apa. Sorry, yè. Kapan mangkèn sè londhâ' lambâ' mangkèn pas ngoca', "Wah, mangkèn mardhuwâ'eng, wah, ghellem." Èkoca' bi' ghulâ, "Bawalah cintamu, berikan pada yang lain. Terlanjur sakit, hati terlanjur sakit." Ho, colo' pelka'. Mangkana, jâgâ atè. Apa-napa sabâb? Takdir Allah pastè lebbi saè. Dan kaulâ ternyata mangkèn nèka asokkor luar biasa kaulâ sennengnga mangkèn nèka para rabu. Ongghuwân nèka la apolong bân rèng binè' sè dhâddhi mangkèn nèka. Èngghi sampèyan la tèngghu TikTok, pon. Dhâddhi bi' Allah dân kaulâ èpaburung dhâri sè èkaterrowè dân kaulâ sè ca'na dân kaulâ bhâghus, bi' Allah èghântè'è kalabân rèng binè' sè bhâghus mongghu Allah. Sè mangkèn bi' dân kaulâ èghâressa. Jhâ' sakènga dhâddhi bân sè mennèm dân kaulâ para rabu. Kasta mangkèn, jhâ' sakèng dhâddhi bân sala sèttong sè mennèm. Sè nèka jhughân jhâ' sakèng dhâddhi bân sè abhâkalan, dân kaulâ mangkèn ta' bisa arabât rèng towa, ta' bisa majâgâ pondhuk è compo' karna kaulâ bâdâ è compo'na orèng. Ternyata kasokanna Allah nèka meskipun dâ'-adâ'eng nèka sakè' para rabu, tapi Allah punya rencana yang terbaik untukmu. Maka ketika kita kecewa, sadarilah bahwa kekecewaan itu adalah bahasa lain dari Allah, "Aku punya yang lebih baik untukmu." Wah, ghellâ' enga' sè ngartè ro kakè. Hahu, hahu. Donat èpakarè duwâ' di la-la ongghu. Pon. Jelas, jelas, ghi? Jelas. Paham, paham, ghi? Artèna dâ' roma. Sadhâjâ sè ètakdir bi' Allah nèka pastè lebbi saè para rabu. Pastè lebbi bhâghus. Èngghi, nèka pon carètana ghulâ ghi' bhuru kassa. Empon, paham, paham, ghi? Jelas. Iyâ bân polè ta' kèra taporop lakar. Ghulâ lambâ' è Lauhil Mahfud lakar la èjhudhuwaghi bân binè ghulâ sè samangkèn rowa. La padâna bân Gellas bân todhungnga ro mon bânnè todhungnga ta' kèra èpasangngaghi. Bhender? Ta' bisa, jhudhu nèka paparèng, jhudhu nèka paparèng dâri Ghustè. Adâ' sè taporop, lakar lebbi Allah sadhâjâ. Mangkana, mon abahas masalah jhudhu nèka, ghulâ bân ajunan, jhudhu nèka paparèng. Mangkana jhudhu nèka tor kadhâng kan ta' so-maso' akal, kan, ghi? Coba, jhudhu nèka ampon ta' maso' akal, Ka'. Kan bânnya' tor kadhâng rèng kalowarga nèka, yem-ayem, tentrem, ta' atokar, ro-moro ètemmowa tellak. Bâdâ? Iyâ bâdâ rèng lakè binè' nèka bân arè atokar, anèng bân taon ngandung. Apa kan bâdâ, kan? Ta' maso' akal, apa-napa? Nèka bânnè usahana ghulâ bân ajunan, jhudhu nèka dâri Ghustè. Dâri polè nè, tèngghu. Ghuta'è masyarakat.